クリスマスの週ですけれども、どうぞ一人一人が本当にあなたの祝福と恵みを受け取ることができるように助けてください。 Tunay nga po kami dumadalangin sa inyo na nawang bawat isa sa amin. Lord, ay tunay maranasan namin na yung biyaya sa loob ng linggong ito kung saan pinagdiriwang namin ang Kapaskuhan. そして、まだここに、来ていない人たちがいたら、その足も早めてくださいますように。 So dalangin din namin o Diyos, yung mga wala rito na mga kasama namin, dalangin namin ulit yung kamay upang pagpalayo ng bawat isa. 聖霊様を私たちの真ん中にお迎えします。 Lord, we acknowledge also the presence of your Holy Spirit this morning. どうぞ主が私たちの心を満たしてください。 Dalangin namin nawa, Panginoon, punuan yung aming puso sa oras na ito. イエス様の皆によって祈ります。 Ito ang aming sabot dalangin sa pangalan ni Jesus. アメン。 Amen. それでは今日はですね、クリスマスですのでクリスマスにちなんだメッセージをしたいと思いますけれども、 So since ito po ay Kapaskuhan, ang ating po mensahe sa araw na ito ay tungkol din po sa Pasko. 今日は命の光という題でメッセージをしたいと思います。 So ang title ng ating message ngayon is yung ilaw ng buhay. じゃあもう一度先ほど読んだ箇所をみんなで、この聖書箇所を読みましょう。 Okay, so ulitin po natin, basahin po natin sabay-sabay yung mensahe, yung message na binasa natin よ kanina. ろしいですか。ヨハネの1章4節から5節。 John chapter 1, verse 4 and 5. はい、1、2、3。この方に命があった。この命は人の光である。光は闇の中に輝き、闇はこれに打ち勝たなかった。ヨハネの一章を読むとですね、初めに神があって言葉は神であり、その言葉は人の、命の光だったと書いてます。 So nasusulat sa unang talata ng libro ng John, na nandun nasulat na ang Diyos ay naroon, tapos siya ay naging liwanag, at ang liwanag na ito ay naging kaliwanagan ng buong そして sanlibutan. この言葉が全て全宇宙を作り、そして、私たち人間をも作ったと書いてます。 At nasusulat din po na yung word o yung salita na sinasabi doon, siya yung lumikha ng lahat ng bagay na naririto sa libutan. しかしこの地上に、この世の中には本当の光がなかった。 However, nasusulat po na ang tunay na liwanag ay wala po dito sa libutan. だから神であるこの光は人となってこの地上に来たんだ。 Kaya そういうふうに書いて po, ます。 yung sinasabi doon na yung liwanag ay nagkatawang tao at siya ang lumiwanag dito sa libutan, yun po yung nasusulat. 皆さん今までですね、全く光のない、部屋とか暗い場所にいた経験ってありますか？ So meron ba kayong naranasan na kung saan nanatili kayo sa kwarto na walang liwanag kundi puro kadiliman? 夜でもね、パッと目を開けるとやはり何か月の光とか外の街灯の光とかね、時計のタイマーの光とかね、何かがあって光を感じるから若干見えるんですよね。 So titignan natin kapag halimbawa gabi, nakapikit yung ating mata at madilim, pagbukas na ating mga mata, yung unang liwanag na makikita, halimbawa yung buwan, yung relo na nakikita natin na lumiliwanag, makikita natin na siyang liliwanag sa だけど kadiliman. 全く光の届かないところだと人間っていうのはね、本当ちょっとも動くことできません。 However, dun sa tao na kung saan naroon siya sa isang lugar na wala siya nakikitang liwanag, hindi po basta-basta yung makakakilos dahil madilim ang kanyang kapaligiran. 昔僕バンドやってたんですけどね、 So before, si Pastor Shin kasi is band ang kanyang バンドのスタジオ、 bando. ちっちゃいスタジオとかはですね、全く音も光も入んないようにできてます。 So, itong kwarto na kanilang ginagamit upang sila ay magbanda is halos hindi naririnig o walang liwan na lumalabas. だからね、もしライトをつけないで部屋を閉じると本当に真っ暗で、全く光がないと本当に人間っていうのはもうちょっとも動けないんですね。 Kaya nga yung kwarto na yun, kahit po sinarin na yung pinto at pinatay lahat ng ilaw, wala talagang makikitang liwanag sa loob ng kwarto na yun. So para sa kanila, para sa ating mga tao, mahirapan tayong kumilos kapag madilim ang paligid. 聖書はこの世の中っていうのはね、神様が光であって、その光がもしなかったら全くの完全な暗闇なんだって言ってます。 So nasusulat sa Biblia na sinasabi ng Panginoong Diyos na itong ating sanlibutan, kung walang liwanag na ibinigay, tunay nga po ng ating pamumuhay o yung tao ay nabubuhay sa kadiliman. 私たちにはやはりですね、生きていくためには希望の光っていうものが必要です。 So of course, para sa atin, upang tayo ay mabuhay,
dapat makita natin yung pag-asa o yung liwanag ng pag-asa. 暗い部屋でね、全く動けなくなるように希望がもしなかったら、全く私たちの人生は先に進めません。 Kasi yung ating buhay, kung ikaw ay nasa loob ng isang kwarto na puno ng kadiliman, pag wala ka nakitang liwanag na siyang magiging gabay mo, tunay nga po na hindi uusad ang iyong buhay. 私、毎月1回ね、モンティンルパの刑務所に行ってますけど、 So, halos sa isang buwan, isang beses, pumupunta si Pastor Shin sa Muntinlupa Prison. ね、もう今はね、みんな日本人の人、クリスチャンになっても光り輝いてます。 So, halos lahat ng mga kanyang kinakausap ng mga Japanese doon is puro mga Kristiyano, kaya makita mo yung liwanag sa kanilang 他の mukha. 囚人と明らかに顔が違うんです。 So, makikita mo yung pagkakaiba nila kumpara dun sa ibang mga bilanggo. だけど彼らもね、昔はもう神様を知る前は本当にこのもう一生刑務所から出れない。だからもう希望がないからもう動物のようになって生きてます。 So, before, bago pa nila makilala ang Panginoon, since ang bawat isa kanila ay walang kapag-apag-asa at dahil sila nasa loob ng kulungan, para na silang hayop na nanatili na lang na wala man lang alam kung ね、 saan. もし人生に希望が持てなかったら私たちっていうのは人間らしく生きていけなくなるんです。 Dahil ang ating bilang tao, pag wala tayong pag-asa o liwanag ng pag-asa, halos mawawala natin ang ganang mabuhay. 皆さん2010年の8月にね、チリの鉱山で起こった事件ご存知でしょうか。 So, alam ba natin yung balita na nangyari o yung nangyari noong 2010 sa Chile? 鉱山のね、およそ地上から700メートル下のところに33人の人が69日間も閉じ込められたという事件。 Ito yung nangyari na kung saan ang minahan ay 33 na ang lalim doon at 33 katao ang nakulong doon sa loob ng 6 days. 途中のね、トンネルで何回も落盤事故があって、地下700メートルに閉じ込められてしまったんですよ。 So yung mga taong naroon nagtatrabaho, halos 700 meters nandun sila nakakulong sa loob ng minahan. ね、もう彼らは地上と通信もできなくて、光も、そして食料はですね、たった 2,3 日分しか残ってませんでした。 So yung mga taong nakulong doon is wala na silang access para magkaroon pa ng communication sa labas. Wala na rin silang liwanag na nakikita at yung pagkain na naiwan sa kanila ay good for 2 to 3 days ね lang. もう地上の人が自分たちを探してるかどうかもわからない。 So yung mga tao na iniisip nila na sila ba ay hinahanap pa ng kanilang mga pamilya. おそらくもう死んでしまったと思って諦めてるかもしれない。 So naisip din siguro nila na nagsawa na yung kanilang mga mahal sa buhay, nahanapin sila o baka iniisip na sila ay patay na. ね、もう彼らは2日か3日分の食料をですね、1日スプーン1杯分の、ね、シーチキンとかを分け合って食べてたそうです。 So ang ginagawa nila, since nalaman nila na 2 to 3 days lang ang supply ng pagkain na naiwan sa kanila, so tag-iisang kutsarita, yun lang yung kanilang pinipilit na kainin araw-araw. ね、しかしですね、17日間経った時に、ね、地上からドリルがやってきて、そして彼らの隠れていた避難所にドリルが貫通して、そして地上と連絡取れるようになった。 So, however, nung pang 17 days na, nakita nila na mula sa taas mayroong drill na umiikot pababa sa kanila. At nung inugot yung drill, nakita nila liwanag at nagkaroon sila ng komunikasyon doon sa labas. もうその17日間っていうのはですね、全くの絶望、全く希望がない状態で彼らはいつも死を恐れ、また絶望し、ね、言い争いをし、ね、最後には誰かがこの中で亡くなったらその人を食べるっていう話し合いまでしてたそうですね。 So, in 17 days, ang ginawa nila, tinipid nila yung pagkain na nasa kanila. Pero dahil sa kakapusan na ng kanilang mga pagkain, wala na sila ng pag-asa. So, ang bawat isa halos nag-aaway na sila at dumating sila sa punto na kung sino ang unang mamamatay sa kanila, yun ay kanilang kakainin. しかし、ね、17日後に地上からドリル8センチ、直径8センチぐらいのドリルがですね、彼らの住んでいるところに貫通して地上と連絡が取れるようになってから彼らは希望を持って生きるようになりました。 However, nung ikan-17 days na, nung makita nila yung drill na pababa, nung hinugot, nakita nila ng liwanag, nagkaroon sila ng pag-asa dahil nagkaroon sila ng communication dun sa kanilang mahal sa 生 buhay. きる希望ができたんですね。 So, ibig sabihin, ito yung pag-asa upang sila ay magkaroon ng その buhay. 時から彼らはもう全く変えられました。 But during the day, lahat po sila ay nagbago nung makita nila yung liwanag ng pag-asa. この700メートルね、地上から700メートル下のところにドリルを貫通させるっていうのはもう奇跡に近いそうです。 So kung kanilang pag-aaralan, yung drill na tumagos
sa 700 meters ang lalim nun. Yun ay milagro na makatagos yung drill na yun doon sa 700 meters. なぜかというと、このトンネルというのはこのぐるぐるぐるぐるぐるぐるこういうふうに回っている、そのうちの1箇所、たった1箇所にね、小さな避難所があって、このぐるぐる回っているところを地上で、ね、地図を使いながらまっすぐ正確にそこに当てるっていうのはもう本当にね、奇跡の技だそうです。So ito'y parang skilled na miracle, sinasabi nila miracle. Kung titignan mo yung kanilang dinadaanan na tunnel, yung paikot na tunnel na gano'n, imposible na ang drill ay magdiretso dun sa kinalalagyan nila sa baba. この穴を掘ったね、マカレナ・バルデスという人がいるんですけど、地質学者ですね。その人はまるでね、700メートル先の顔をピストルで撃つことに近い、ね、そのような、ね、仕事だったと言ってます。So ito'y sinasabi nito si Makarel, yung itong taong ito ay parang pinag-aralan niya na na-reach nila yon, niligay nila sa isang halimbawa na yung piston na 700 meters ang layo ng kanyang target, yun ang kanilang tataman. Doon sila nagkaroon ng konsepto hanggang sa ito'y kanilang mahukay. もしこのドリルがね、ちょっとでもずれて彼らの避難所に、ね、到達しなかったとしたら、彼らを助けることはできませんでした。So iniisip din nila na yung drill ay halimbawa, lumihis siya, hindi siya diretso doon mismo sa kanilang kinalalagyan, imposible pala sila i-matrace sa ilalim. しかしこのドリルがですね、正確に彼らの、ね、避難している真下に貫通した時から彼らはですね、空気を送られることができ、光を送られることができ、そして通信網とかね、薬とか、食料とか、その8センチの穴が少しずつ広げられていって、彼らは69日間耐えることができたんですね。However, parang miraculously, yung accuracy noong drill na ginawa nila, dire-diretso mula sa taas, eksakto mismo naputasan yun hanggang doon sa kanilang kinalalagyan sa baba. So mula nung araw na yon na ito'y maputasan, unti-unti napadalhan sila ng hangin upang sila mabuhan hanggang sa umabot sila ng 66 days. ね、この時、ね、ドリルの、ね、カメラが、ね、捉えた映像がこれです。その地下の中に潜ってきた人たちの顔が見えた瞬間の写真です。So ito yung camera na kinuha nila using yung drill na yun nung ito ay una nila na binutasan para makita yung mga tao sa ibaba. 聖書にこのように書いてます。イザヤ書の9章の1節2節、これを一緒に読みましょう。Sabay-sabay po nating basahin dito, Isaiah chapter 9 verse 1. よろしいですか？ 1, 2, 3。しかし苦しみのあったところに闇がなくなる。闇の中を歩んでいた民は大きな光を見た。死の影の地に住んでいた者たちの上に光が照った。これはおよそね、イエス様が生まれる700年前に、ね、イザヤという預言者がイエス・キリストの誕生を預言した箇所です。So ito yung portion na kung saan itong si Propeta Isaiah, 700 years pa bago dumating ating Panginoon, ito yung kanyang isinulat para patutuhanan na ang Panginoon ay darating. 聖書は、ね、キリストはこの世の光として来るというふうに予言しています。 So ito yung prophecy na sinasabing ang Panginoon ay darating upang maging liwanag dito sa sanlibutan. それはどういう意味でしょう？ So ano bang ibig sabihin nito? それは私たち人間は闇の中にあって神から離れている限り私たちは本当の光を持っていないんだということです。 Dahil sinasabi rito na tayo bilang tao na buhay dito sa libutan, wala po tayong pag-asa sa buhay kaya wala tayong liwanag. At since wala tayong pag-asa, nabubuhay tayo sa kadiliman at ang Panginoong Jesus lang ang siyang magbibigay sa atin ng kaliwanagan. 私たちは神から離れた瞬間から私たちはもう永遠というものを失っています。 Dahil nung tayo ay mahiwalay sa ating Panginoong Diyos dahil sa ating kasalanan, eternal na po yun na wala na tayong pag-asa sa buhay. わずか70年、ね、80年生きただけで終わりで永遠に生きるという希望を失っています。 Dahil kahit tayo mabuhay man ng 70 years, 80 years, pero yung sinasabi natin habang buhay yung eternal life, wala po yun sa atin. そしてこの世だけではなく、ね、この世が終わった後もどのようにして私たちは、ね、どのようなところに行くのか全く希望が見えています。 So yun yata, hindi pa natin nakikita yung liwanag na after natin dito sa buhay na ito, ano ba yung ating kahinatnan? O saan pa tayo pupunta? Wala po tayong kaalaman at wala rin tayong pag-asa noon sa ating buhay. それは神様の目から見るとですね、まるでもう地下700メートルのところで全く光のない世界に生きているような姿です。 So in the eyes of God,
ang pagtingin niya sa atin para tayong nasa dulo ng 700 meters na yon, na naroon tayo sa ilalim na wala tayong liwanag at wala tayong pag-asa sa ating buhay. しかし、イエス・キリストは、ね、この暗い世界に、ね、ドリルのように穴を開ける、そして光を与えるためにやってきました。 However, ang ating Panginoon, dahil sa pag-ibig niya ng Diyos, ang ating Panginoong Yesu ay parang drill na siyang umukit doon sa pinakatuktok ng bundok, dire-diretso sa ating kinalalagyan upang tayo bigyan ng liwanag. この世すべてだけではありません。私たち一人一人がどこにいるのか、正確に神様はね、それを分かっていて、私たちの心のところにそのドリルを与えて、そして私たちの中に光を与えてくださった。 Ang ginawang ito ng ating dakilang Diyos ay hindi po pangkalahatan lamang, kundi personal na para sa individual, na ito'y pinadala niya ang Panginoong Yesu parang drill na siyang magliliwanag upang liwanagan ang ating mga puso na nadilimlan. イエス・キリストというのは私たちが住んでいる本当に希望のない、ね、この命、希望のない世界、希望のない人生に、ね、光の穴を開けるためにやってきた。本当の命の光です。 ay dumating dito sa libutan dahil siya ang tunay na liwanag na sa lahat ng mga nadidimlan siya ay bumubutas, na sa bawat mabutas ay binibigyan niya ng liwanag upang mabigyan niya ng pag-asa ang bawat isang nilalang. この33人が、ね、そのドリルがやってくるまで全く絶望し、もう人間性を失っていた。しかし、ね、彼らが希望を持った瞬間から生きることができるようになりました。 So kagaya ng 33 na tao na nasa loob, nasa ilalim ng minahan na walang pag-asa, gano'n din po tayo noon nabubuhay. Ngunit ang ating Panginoong Yesus ay dumating nga at binigyan niya tayo ng kaliwanagan, ano pat nagkaroon tayo ng pag-asa sa buhay. 人間はですね、今日を生きるためには明日に希望がなくては今日生きることができません。 Ang tayo bilang tao, pag wala tayong pag-asa, ang iniisip na hindi lang ang pag-asa ngayon, kundi not unless na magkaroon tayo ng pag-asa sa kinabukasan, wala po tayo talagang pag-asa sa そしてもし明日に全く希望を持てなかったとしたら、今日人間らしく生きることはできない。 Then tayo din po, kapag tayo walang nakikitang pag-asa para sa kinabukasan, hindi rin po tayo pwedeng mabuhay bilang tao. 人間は希望によって生きる動物です。 Dahil alam natin na tayo, bilang tao, tayo nabubuhay sa pamamagitan ng pag-asa. 私たちすべての一人一人に希望の光が必要です。 Kaya nga kinakailangan na sa bawat isa sa atin ay meron laging liwanag ng pag-asa. ある人たちがですね、この事件をいろいろと調べています。 So, merong mga tao na nangyari sa ganito aksidente, iba't iba ang kanilang そして pinag-aralan. 今言ったように、彼らがこの地下700メートルで69日間もですね、全員が生き延びることができたのは、ね、希望とそして信仰を持っていたからだと言われています。 So, merong mga tao, karamihan sa kanila, naisip nila na yung mga tao, yung 33 katao na nabuhay ng 69 days dun sa ilalim ng minahan, bakit sila nabuhay? Dahil sa kanilang pag-asa at dahil sa kanilang pananampalataya. 彼らの多くはクリスチャンでした。 Dahil karamihan ng mga taong naroon ay mga Kristiyano. ね、そして33人がね、残っていたんですね。 Then lahat sila na naiwan, 33 katao. ね、イエス様も33歳で天に、ね、登っていったように、彼らはその33という人数にも希望を持ちました。 So, kung maiisip natin ang ating Panginoong Jesus, in 33 years old na siya ay bumalik sa langit. At parang naisip din nila, kinakumpara nila ngayon, na itong mga taong 33, yun po yung pag-asa na binigay sa kanila ng Panginoong Jesus. そして最年長のね、ゴメスという人は、ね、3人1組にして、そして互いに祈ったり、運動をさせたり、規律正しい生活を毎日させるようにしたそうです。 So, itong si Gomez na parang siya naging act as a leader, gumawa siya ng tatlong tao, bawat isang grupo, at inassign niya ng bawat isa na manalangin araw-araw. Yun ang ginawa nila sa loob ng 69 na araw. そして地下の中でも、ね、昼間は電灯をつけ、夜は電灯を消し、ね、昼と夜をしっかりと保たせて、ね、彼らの規則正しい生活を守ったそうです。 Then sa loob ng 69 days na yon, ang ginawa na para maging normal ang kanilang pamumuhay, pagka-araw, nilalagyan talaga nila ng ilaw. Paggabi, pinapatay nila yung ilaw para maramdaman ng mga naroon na kahit sila'y nasa loob ng kadiliman, normal pa rin ang kanilang その pamumuhay. 中のね、一人、エリンケスという人は、ね、牧師、教会の牧師でした。 At may isa doon sa kanila na pastor na ang pangalan ay si Irene. だから彼は毎日ね、礼拝の時間を持ったそうです。
So araw-araw naglalagay sila ng oras para sila ay pumuri o mag-service sa Panginoon. そのようにしてリーダーたちは一人一人を規則正しく仕事を与え、運動を与え、そして祈りの時間を与え、もういろいろなスケジュールを立てて、そして69日間彼らの精神状態も体の状態も導いていきました。 So ang ginawa nila sa loob ng 69 days, yung order ng kanilang pinaka-leader, kailangan mamuhay sila ng normal na pamumuhay. So araw-araw merong trabaho na ina-allocate sa bawat isa, merong oras ng panalangin, may oras ng pagkain, parang normal ang oras ng kanilang pamumuhay kahit sila nasa loob ng この先ほど言ったね、牧師のエンリケスっていう人の家族がですね、チリ、これはチリで起こった事件ですけども、チリのキャンパスクルセードね、ジンさんも言いましたけども、大学生を対象に伝道するキャンパスクルセードという団体にね、頼んでですね、この T シャツをね、全員分作ってもらったそうです。 So itong si Enriquez, taga Chile ito, itong pastor na ito, parang humingi siya ng suporta dahil sila ay kasama doon sa Campus Crusade na kung saan ang kanilang mission ay para sa mga estudyante. So nagpagawa sila ng t-shirt na ganito. この T シャツ、左腕のところには Jesus と書いてある。 So may nakalagay dito sa left side, sa may balikat may nakalagay na Jesus. そしてここにはですね、英語とスパニッシュでね、Thank you Lord と書いてます。 So nakalagay dito yung Spanish at saka English na version, Thank you Lord. そして背中に書いていたのがこの聖書の箇所ですね。 So yung 詩篇の nasa likod, 95編4節。 nakalagay po doon yung Psalm 95 verse これを一緒に 4. 読みましょ So sabay-sabay po nating basahin ito. う。1、2、3。地の深いところは主の御手であり、山々の頂もまた主のものであり。ね、こんな箇所が聖書にあったんですね、皆さん。 So titignan natin, meron din palang ganitong verse na nasa loob ng ね、彼ら Biblia. 地の深いところにいたけれども、そこも主が共にいるんだよっていうメッセージ。 So parang ito yung message na kahit yung mga taong ito ay nasa kalaliman pa, nasa ilalim pa ng lupa, pero kasama pa rin nila ang Panginoon. マリオという人はですね、地下深いところで私たちは神様の手を握っていましたと言いました。 So sinasabi nung isa doon na sa pangalan ay Mario na kahit sila nasa kailaliman pa o nasa kadiliman na lugar, ngunit hawak-hawak pa rin sila ng そして一 Panginoon. 番若い19歳のジミーという人、 So yung pinakabata, 19 years old ang pangalan ay Jimmy. 彼は、ね、地上に戻ってきた時に私たちは33人ではなくて34人だった。イエス様がいつも共にいたという。 So yung kanyang testimony nung siya ay maiyahaw na mula doon sa minahan, ang sabi niya, hindi po kami 33 person, but 34 persons kami kasi kasama po namin yung Panginoon. これは彼らの体験です。 So ito'y kanilang tunay na karanasan. ね、聖書で有名な箇所があります。これも読みましょう。 So there's a famous verse in the Bible. Sabay-sabay po nating basahin ito. 1、2、3。2人でも3人でも私の名において集まるところには私もその中にいるからです。ね、これがクリスチャンに起こることです。 So ito yung pinapangako ng Panginoon sa atin. 最大のクリスチャンになって最大の奇跡はですね、私たちはもう一人ではなくてプラスワン、もう一人の方が人生におられるということです。 So sa bawat dakilang milagro o karanasan na dinadanas natin sa buhay, hindi po tayo lagi nag-iisa dahil may plus one. Yun po yung ating Panginoon na lagi たとえ地下700メートルの中でもイエス様は共におられます。 Kahit na tayo nasa ilalim pa ng 100 meters na kalaliman, kasama pa rin natin ang Panginoon. 刑務所のモンティンルーパ刑務所の中で、独房の中でもやはりイエス様は共におられます。 Kahit na nakakulong pa yung tao sa loob ng Muntinlupa, sa loob ng kulungan, kahit siya nag-iisa, kasama pa rin ang Panginoon. 病気の中でも貧しさの中でも貧困の中でもいろんなトラブルの中でも必ずイエス様が共におられる。これが私たちに与えられている最大の奇跡です。 Kahit na ikaw pa man ay nasa gitna ng problema, pangailangan, iba't ibang kalamidad, iba't ibang mga problema sa buhay, hindi ka nag-iisa dahil kasama mo lagi ang Panginoong Jesus. ね、クリスマスの時に、ね、有名な、ね、天使が語った言葉があります。 So, during Christmas season, merong famous na ito'y binanggit ng anghel na verse. 身を処女が身ごもっている。そして男の子を産む。その名はインマヌエルと呼ばれる。訳すと、神は私たちと共におられるという So, 意 ito 味 yung です。 sinasabi ng anghel, the virgin will be with child and will give birth to a son and they will call him Emmanuel, which means God with us. インマヌエル、これはイエス・キリストの別の名前です。 So, Emmanuel, ito po yung parang ibang pangalan ng ating Panginoon. その意味は Jesus. 神共におられるという。 Ang ibig po sabihin nun is,
kasama natin lagi ang Panginoon, kasama natin lagi ang Diyos. ね、私たちクリスチャンになった後、ね、みんなが経験していると思います。神様が共におられるということですね。 So, alam ko lang bawat isa natin, after tayo ay na maging Kristiyano, naranasan lagi natin na kasama natin ang Panginoon. もし神が共にいるんだったら、ね、人生どんなことが起こっても私たちは決して不安になったり絶望したりすることはないと思う。 Therefore, kung kasama natin nating Panginoon, anuman ang problemang harapin natin sa buhay, anumang kahirapan, hindi po tayo dapat mawalan ng pag-asa dahil kasama natin ang Panginoon. どうですか皆さん、イエス様が共にいつも一緒にいてくれたら、ね、あらゆることがポッシブル、可能ですね。 So, sa palagay nyo, kung kasama ninyo lagi ang Panginoong Jesus, ibig sabihin, lahat ng bagay, wala po tayong katatakutan, lahat ng bagay ay ibibigay sa atin ng Panginoong Jesus. イエス様は目が見えない人を見えるようにさせました。耳が聞こえない人が聞こえるように、ね、歩けない人が歩けるようにさせました。 Dahil alam natin ang Panginoong Jesus, yung bulag, pinakita niya. Yung hindi nakakarinig, binigyan niya ng pandinig. Yung hindi nakakalakad, pinalakad niya. お腹が減っている、ね、5000人の人たちには全ての人たちに有り余るだけ食べさせました。 Dahil alam naman natin na yung 5,000 katao na ginutom kung paano ito pinakain ng ating Panginoong Jesus. 息子娘を、ね、死で失ったその息子娘たちを蘇らせました。 So, kahit na yung kapatid nung namatay na, dahil sa dalangin ng kanyang kapatid, ito'y binuhay ng ating Panginoon. 聖書の約束はそのイエス・キリストが神であるイエス・キリストが常に私たちと共におられるということ。 Ito yung promise ng salita ng Diyos, na ang anak ng Diyos na ating Panginoong Jesus, ito'y kasama lagi natin sa araw-araw nating buhay. それが一番最初のクリスマスの始まりです。 Ito yung sabihin natin first beginning ng Kapaskuhan, yung sinasabi nating Christmas. 神である方がこの地上に来られて私たちと共に過ごしたんです。 Ito yung araw na kung saan ang ating Panginoong Diyos, pinadala niya ang kanyang bugtong na anak sa libutan upang makasama natin habang buhay. そしてそれは今も私たち、ね、同じイエス様が共にいてくださいます。 And even now, right now, the same Jesus noon, siya rin po ang Jesus na kasama po natin ngayon. もしね、どんな時にどんなところでもイエス様が見つけられるとしたら私たちは必ずね、希望を見つけることができるはず。 So, kung alam natin na ating Panginoong Jesus ay matatagpuan natin kahit sa anong pamang sitwasyon, wala reason para tayo mawala ng pagkasa buhay, di ba? 昔ですね、アメリカである討論番組がありました。 So, before, meron pong program sa Amerika na kung saan ay nagdi-discuss, parang nagdi-debate sila. 1週間ですね、無神論者と神様を信じない人と、ね、牧師とが神がいることといないことを証明するためにずっと論争して戦ってそれをテレビで中継したんです。 So, every week, meron silang topic lagi. So, nagkaroon nga ng isang linggo, nagkaroon sila ng topic na isang grupo ng hindi mananampalataya, ibig sabihin, hindi naniniwala sa Diyos, at grupo ng mga pastor. ね、無神論の人はね、いかに神がいないかっていう証拠をいろいろと、ね、提示しましたし、ね、牧師も聖書からね、神がいかにいるかっていうことを提示しました。 So, ang topic ng kanilang debate is, naroon nga ba ang Diyos o buhay nga ba ang Diyos o hindi? So, itong mga non-believer, ang ginawa nila, hanap sila ng iba't ibang ebidensya, ipipresent nila para mapatunayan na wala ng Diyos. ね、だけど月曜から木曜までね、ずっと言い争ってても何にもね、平行線でお互いに結局ね、相手の言うことはもうね、自分の言うことをね、証明できないんですね。相手を納得させられないんですね。 However, from Monday to Saturday, since lahat naman ng kanila ginagawa, meron lagi silang pinapakita mga ebidensya na sasabihin ng isa, sasagutin naman ng isa, hindi sila nagkakam up doon mismo sa conclusion. そしてもう最後のね、もう手段として、ね、こういう提案があります。じゃあお互いに、ね、神がいないっていうね、人と神がいるっていうね、証人を連れてきてくださいっていうことになってます。 So, ang nangyari, para lang magkasundo sila matapos ang kanilang debate, pinagkasunduan nila na okay, yung non-believer, magdala ka ng witness na magpapatunay na wala ng Diyos. Yung believer naman, yung mga pastor, magdadala ka ng witness na magpapatunay na may Diyos. ね、そして次の日、ね、無神論者の人は神がいないっていう証人を一人も連れてこれなかったんですね。 So, the following day, nung mag-start na sila, yung mga non-believer, wala po silang nadala na witness na magpapatunay na walang で Diyos. それを証明することができる人っていうのがいなかったんです。
So, ibig sabihin, wala pong tao na magte-testify na wala ng Diyos. だけどテレビ局に神がいるっていう証拠をね、証明できるっていう人が山ほど集まってきます。 However, during the program, marami pong mga nagsidatingan na makapagpapatunay na meron ng Diyos. 彼らテレビを見て集まった人です。 So, ito yung mga tao na nanonood doon sa TV na siya nagpuntahan doon mismo sa istasyon para magpatunay. ね、病気が癒された、ね、がんが癒された、もしくはもういろんな、ね、苦しかった人間関係が癒された、あらゆることを通して個人的に神を経験した人たちが自分が証ししたいっていうことでテレビ局にいっぱい集まって Ito yung mga tao na pumunta sa TV station na kung saan is may mga iba't ibang suliranin, mayroong karamdaman, may cancer na gumaling, may iba't ibang problema sa relasyon na gumaling. Gusto nila ngayon pumunta sa istasyon para magpatunay o mag-testify na tunay nga ang Diyos na sa kanila nagpagaling. これが、ね、私たちの信じるインマニュエル、神が共におられるという、ね、イエス・キリストです。 So ito yung ating Panginoong Jesus na yung tinatawag nating Emmanuel na siyang kasama natin lagi sa araw-araw natin. 信じた人はですね、まるで奥さんが共にいるような、ね、感覚でイエス様が共にいることを体験します。 So for the believers, ang ating Panginoong Jesus ay parang asawa nila yon na na-experience nila ang presensya niya araw-araw. この鉱山で閉じ込められた33人も、いや、あの時私たちは34人いたという体験をしたんです。 So ito rin po yung 33 katao na nakulong dun sa minahan na para sa kanila, hindi sila 33 kundi 34 dahil yung isa doon ay ang ating Panginoon. それによって彼らはお互いに励まし合い、愛し合い、本当に素晴らしいね、仲間として彼らは全員生き延びることができました。 Ano pat ang bawat isa ay nakasurvive dahil ang bawat isa ay nagpapalakasan, nagtutulungan upang ang bawat isa ay maging matibay at mapanatili ang pag-asa. イエス様が共にいるだけで私たちの人生は変わります。 So, ang ating Panginoong Yesus kapag kakasama natin lagi sa araw-araw nating buhay, ang ating buhay po ay tunay na magbabago. 今日を生きる価値を見出します。 Asahan natin o hangarin natin ang kahalagahan ng ating buhay. そして明日に希望を持つことができます。 Then, kapag ito'y naisip natin, kailangan nasa ating puso manatili ang pag-asa para bukas. 人生にイエス・キリストを迎える、これが本当のクリスマス。 Ito yung tunay na Christmas na kung saan sa ating buong buhay ay ating sinasalubong o wini-welcome natin lagi ang ating Panginoon. 私たちの命の光であるイエス・キリストを心の中に迎え、そしてこの人生本当にイエス様と共に過ごしたいと思います。 So, ngayong araw na ito, sasaliwain natin na lagi nating i-welcome o lagi nating tinitignan ng ating Panginoong Jesus ay kasama natin lagi araw-araw. Siya ay kakasama natin habang buhay. じゃあ最後にこの聖書の箇所を一緒に読んで、Okay, so finally, sa pagtatapos natin, basahin po natin ulit yung verse na ito. じゃあ一緒に読みましょう。はい、ワン、ツー、スリー。この方に命があった。この命は人の光である。光は闇の中に輝いています。闇はこれに打ち勝たなかった。じゃあどうぞお立ちください。一緒に、祈って、賛美をしたいと思います。 Okay, so tayo po'y tumayo, tayo po'y mananalangin at aawit tayo sa Panginoon.じゃあ一緒に心を鎮めて、イエス様にお祈りをしましょう。 Okay, sabay-sabay po natin, isipin natin na buksan natin ang puso at alalahanin natin ang ating Panginoon. ハレルヤ、愛する主よ、今日のこの日を感謝します。 Minamahal namin Diyos, tunay nga po kami nagpapasalamat muli sa araw na ito. あなたは私たちの希望の光です。 Tunay nga po, Ikaw, Diyos, ang liwanag ng aming pag-asa. 命の光です。 Ikaw rin po ang liwanag ng aming buhay. 私たちは以前、本当の希望、本当の命を知らずに、そこから離れて生きていました。 Tunay nga po ng pagod sa amin. Noon, kami nawalay sa inyo at nawalay din po kami sa aming pag-asa na nagmumula sa inyo. 自分の力で希望を探し、愛を探し、そして本当に見つけようとして頑張っていました。
ginawa din po namin ang lahat ng aming magagawa upang matagpuan namin ang tunay na pag-asa upang bawat isa sa amin ay ma-preserve sa aming buhay. しかしこの世の中で本当に確かなものは一つもありません。 Ngunit tunay nga po Diyos na wala kami nakita na tunay na kagaya ninyo. しかしあなたが私の人生に来てくださった時から私たちは永遠の希望、永遠の命の光を持つことができました。 Subalit nung ikaw nga o Diyos, ikaw Panginoong Yesus ay dumating sa aming buhay, tunay na natagpuan namin ang aming pag-asa, ang liwanag sa aming buhay. 今も心配をすること、悩むこと、問題で苦しむことはあります。 Tunay nga Panginoon na marami kami mga bagay-bagay na kinakaharap, may mga pag-aalala kami na natili pa rin sa aming puso habang kami nabubuhay araw-araw. しかし神が共にいてくださるので、それでもなお私たちは希望を持って生きることができます。 However, dahil alam namin, Panginoon, ikaw ay kasama namin araw-araw, ano pa, kami nanatiling matibay. Kami tunay na nagtitiwala na ikaw ay kasama namin araw-araw. あなたの光がますます私の中で大きくなっていきますように。 So dalangin namin na nawa ang liwanag na ibinigay sa aming puso. Patuloy o Diyos na ito'y lumago, lumaki at magliwanag sa aming buhay. あなたの光が私の世界、私の人生を大きく照らしてくださいますよ。 Dalangin namin na nawa o Diyos ang aming buhay, yung liwanagan. At ang liwanag din na ito ay tunay nga pong liwanag sa bawat isang nalilignan. そして命の光として私の人生を導いてください。 Dalangin namin na paggabayan niyo rin po kami. Kasama kami pumaroon, ang aming buhay ay maging liwanag din po sa bawat taong aming makaharap. この命の光であるイエス・キリストを私の心にお迎えします。 Lord, we acknowledge or we welcome right now ang aming Panginoong Yesus. Sa aming puso, ikaw ay pumasok at lumiwanag nawa sa aming buhay. イエス様の皆によってお祈りします。 Ang aming samot dalangin o Diyos sa pangalan ni Jesus. アメン。 Amen. じゃあ、Here I am to worship を一緒に歌いましょう。じゃあ、日本語からこの世の光となる。この世の光となれ、心の目開け、あなたを慕う心、希望を与えた。見前に伏し礼拝して主としますあなたを愛しい方ふさわしい主美しい私の主 Light of the world Light of the world, you step down into darkness. Open my eyes, let me see beauty that made this heart adore you. Hope of our lives and with you. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're altogether loving, altogether worthy, altogether wonderful to me. Magnificent. 見前に伏し礼拝して主としますあなたを愛しい方ふさわしい主美しい私の主計り知れぬ計り知れるその十字
ハレルヤ、愛する主よ、 Hallelujah, minamahal namin Diyos. 今、私はあなたの御前にいて、あなたを礼拝します。 Lord, narito kami sa inyong harapan ngayon at pinupuri namin Ikaw, O Diyos, ng tunay mula sa aming puso. あなたは素晴らしい、大いなるお方、私たちの神です。 Tunay nga po, Ikaw ay dakilang Diyos. Ikaw ay ang aming Panginoon at magligtas. しかしこのちっぽけな私に目を留めて、私を救い、私に命を与えてくださいます。 Subalit, kahit Ikaw ay dakila sa akin na isang maliit lamang na nilalang, ako inyong tinignan at tunay nga po Diyos na ibinigay ninyo ang こ kaligtasan. のクリスマスの時にもう一度本当にあなたが与えてくださったその奇跡を本当に思い起こし感謝をしたいと思います。 Tunay nga, itong Kapaskuhan na ito kami nagpapasalamat muli sa aming puso dahil sa mga ginawa niyo sa aming buhay, yung mga milagro, himala na inyong binigay sa aming lahat. 神が私と共にいるインマヌエル、これこそ私たちの与えられた最大の奇跡です。 Tunay nga po ang himalang ito. Ito yung dakilang himala na binigay niyo sa amin na Ikaw, Panginoon, ay lagi naming kasama. Ito yung Emmanuel na kung saan sa araw-araw Ikaw ay lagi naming kapiling. 日々永遠に至るまであなたと共にいることができますよ。 Dalangin namin na nawa mula sa araw na ito hanggang sa huling sandali ng aming buhay, Ikaw ay lagi namin makasama. そしてこの地上の生涯をあなたと共に歩んでいくことができますよ。 Tulungan mo rin kami, O Diyos, na nawa ang nalabi namin buhay sa libutan ay magamit namin upang Ikaw ay aming pagtutunan. このクリスマスを感謝し、イエス様の誕生を感謝し、イエスキリストの皆によってお Kami 願いします。 nagpapasalamat, O Diyos, sa Kapaskuhang ito. Ganon din, Panginoon, sa inyong kapanganakan. Sa Kapaskuhang ito, Ikaw ay may pinupuri pinapasalamatan sa pangalan ni Jesus. アメン。アメン。どうぞ皆さん、隣の人にメリークリスマスと言って挨拶、もう一度挨拶してくださいね。